You're listening to PMN Tonga with John Pulu. I o si oto ofa malo e tamau ai aho whakafofa koe ni. Ko la hake ni ke o si aiminiti e uonga fulu me he whae whiawhi. Warm Pacifica greetings. Nau mai, haere mai. Welcome to PMN Tonga. Koe mō miniti koula koe ni hou e ki pia moe kakai whanua. Te tau ki wakai ai ki he kau whakafofonga me he potu ngāwe ai kai ngā Pacifica pe koe Ministry for Pacific Peoples o Aotearoa. Pe koe whiawhi au pito ke utoe whakawhi loa ki atu a Mafua'a ai lulutai Malakai Koloamatangi. Pe mo sione Tuamoheloa o ko nakau mai I he laini telefoni. Mafua'a, malo e tau lava. Malo pito e lava pe malo e ngāwe mai pa me tau retio. Whakawhetai malo pito e whaatokoni mai ke tau polo kalama, pe aku tau to e kau whakataha foki, pe mo John, pe ko sione Tuamoheloa. Malo e tau lava sione? Malo e tau lava sione pa malo e ngāwe lahi mai mihena. Malo pito si I tānaki mo tokoni mai ke tau polo kalama o e whiawhini. Firstly, Mafua'a ai lulutai, te o ata ki whainga maari e koe ni ko tui pe o kua ia pe ni ihi o kunau whiama o hangahi o ngongo pe ko hangahi any information e lava ke nau mau whikau aki pe mo tuunga o kui ai pure anga nusila I hono toko nia a Tonga. O te whainga maari e ma au Mafua'a, malo au pito. Malo pito, John, ko whangat be tawa gato o e whanua mo e lotu. Tā ke te au ka pe ke honga au e ki ni ka lo ke whakatu koe ni. Koe mea ko mo e ki pe ko tau ka. Ai heni, e whiawhini, o atu ai whamatala mo whafonga I atu ai miska koe ma ai kakai o e Pacific whanuan. Honorable Alpito William Sio, ka pe hoki ke he putunga au e koe ma kai Pacific. Koe nā e whakoe ni o whahoko o ku takia e putunga au e koia ki mori pa me whakatau aki ai whanuan ka ku iheni ki maua pa mo e putunga au e koia ma kai Pasifiki ko hono poupoua pa mo hono ka taki pa mo hono o atu ai ngahi whamatala koe ni tanga aki pa mo e mena hako koia I Tonga I o tau community. Aia koe Safini mai heni pa mo sone Tuamoheloa koe tau mua koe whaki whamatala koe whaka whamatala atu e tau kaina. Whakawaki pa mo e whatamaki koe na hoko I Tonga, hane bera mea ulau ilo ke aho eiki ka pe hoki ka kai whanua. Aia le whamatala pa mui taha eni mau mau me he punawe ke puni koe aho tahiwa o sa whanua. Te mawahewahe di bera mo sone ko mo eloa ai ngai whamatala koe ni o atu Pulu ki o tau kai. Koe konga ulaki o pe. Hane luka mea whaikea lau ilo ai ka kai koe whanua. I tokonaki a tahani masanuari na hoko ai a whakatamaki o toe puna e mo ngā afi koe I hunga Tonga hunga hapai ai a koe mo ngā afi ia o kui sitahi o mei o ku lamika nai tō mo fulu pa mi he whaka Tonga hi hahake koe ia o e motu ko whanua fo o I Tonga ko mai ai hongo o ku he kau polisi Tonga ai makuia New Zealand ki Tonga ke whawhikau lahi koa New Zealand ki Tonga uiai ai mo ui e tolu kua mōre ia mo ui a Tonga ka mo tokotaha pa me Britania mau te kakatu mo whapapau ia te whika koe ni o ka pau e te iai haririu e kahau hono hoko o mahina mai o lahi a bida ngahi mau o hoko ke ta whakahihifo ko ia o tonga tapu, o kauai, ba mo mau, ki he ngahi mo tere, ba mo ngahi matataki, tari kai kau whalau ewa, ka me hoki ki he matataki e ria whakatoke lau o nuku alofa. O iai ai efu, ni roa tonga ufi, tonga tapu, a koe mea o ku lelei ka hamai, o kai ke te iai, te efu fo o tohe funga whanua. Koe kau mawhai, una whainga lahi ke whakakato a hano, koe whakafoki ke toe whakahoko e whitutaki anga, I tonga tapu kai pēwhoki ke ngahi otu motu, hanega whitutaki, o kei hoko pē koe palo paremba. Ta tau te ki tako ia whakamaha pure anga, ka pēwhoki ki koe ke ngahi otu motu kehe, I whakatoke lau koe ia o tonga tapu. O ku mahina foki ko paraparema ko ni ko tupo pa me he mau ai kei polo agoni o ku I kristahi
o ku ne whawhako ko ia ngai whenutako ile. Nongo ia, o ku ngā ue a kautaha whawhutaki ko tisa sel, e hono whinga i ke whakotuu ha whahinga system whakataini, te whai aki whenutaki, kai ngau e ai satellite, system satellite, ai university ko ia o Pacific Tonga, ka mahino mai ka pau e malawa, e whahoko e ngau ko e ni na malawa ke whahoko e whenutaki i Tonga, i ahoni. O mahino mai ko e kautaha me Islami ko e TNS Science, nau hanga o whakamahino mai, o ku kei ngā ue pe, ku kei malawa pe ke hoko. Ato e pā ai mo ngā whi i e whetu u koe ni uiai a Tonga. Ko e mea kou whaikai na whakafuafua, hange na hoko atu pe, ato e whainga maari e ke hoko ai, ato e pā ngai mo ngā whi i he ngahi aho pe wike ka hoko mai. Pau te ai be hoki pa mo whainga maari e mei ai, ke te whakatupu e he pāgoen e ngai mo ngā whi, ha tsunami pe ko hapea ukula, ke ne muesia ai a Tonga, ka pe hoki a Nusilani hoki. O ku whaha mai pa me he putungai goi ki muri, pa me whakatau aki a Nusilani, mo me he hanga me ulau ilo ke ai, au eiki mo tau kai ngā, me mahino koe koe whaaki tau fugien o e awha, ka mo sai kolonia i he Pasifiki. Hiene pe he, o kui ai ai whaatokanga mo e mahino mai o kui ai e whainga mai e. E hoko ai saikoloni whakatalo piki, puafua na malawa ke kweni i he awhlaite o e wikeni, i he waha a koia o ti motu kuki, ka pehe whoko fish. Ko wase taimini ki he ututu e puranga Nusila, i he mea koe hoko koi Tonga. Mala bido e Sean. Mafua whakamalo la hea e omi ai ngahi whakaiki ko ia mo e ngahi o ngongo whakamui taha. Te o whakawhei heni a Sione a Tuamoheloa kene to e tānaki mai pe me homo o Potungawe. Malo pito Sione? Malo pito e mafua ba malo pito Sione kai pe fuki tau ka whanongo kore weo hufaka te ngai whakatapuka e tukmua ke watu ngai tānaki ke ngahi ngā au e tokoni o lolotonga whakahoko e pureanga Nusila ke tokoni e pureanga Tonga. Nai mawahe atu ai waka New Zealand Defence Force, ke savea ai ngahi mau me he wawa, ko ngahi ata me he savea ko ni e ave ka ato aia ke he pureanga Tonga, ko ngā e tokoni ngahi savea ko ni ku whakahoko ke he ngā aue ai pureanga Tonga ke savea i ai ngahi mau ko hoko. He taim tatau ko oste whalau at whoki pa mo e ongo wakatahi, ko e HMNS Wenga Toni, pa mo e HMNS Aotearoa, pa mo e ngahi uta tokoni, ke tokoni o tau ka ngai Tonga au kau ai ngahi utawai pia mo ngahi nau ke tokoni e porenga Tonga ke ngahi ngau e koe e whakahoko pia pehe foki ke kau sootia te nau tokoni ke savea i oi mau. E tu e tani mi o ko os vahei he porenga Nusila ai panga e taha miliona koe teu ki a taimi e kore tokoni mai e porenga Tonga. O ko si ai pe fok pa mo ngahi tokoni pa vave o fuaki e poreanga Nusila ke ngahi kautaha ngāwe ofa o ngā lorotonga ngāwe i Tonga ke tokoni o tau kāinga o kauai ai Caritas Aotearoa New Zealand pe mo Caritas Tonga. Ko ngahi tokoni foko ni o kauai ai Mission Sivivai ngahi nau whakamaa o whanga whakatapu pe mo ngahi nau e tokoni ke tānaki anga vai. E taim tatau o lotonga ngāwe wa awhi abu tōpe foki ai pureanga Nusila, pia pureanga Nusila, ke tokoni e pureanga Tonga e a taimi e kore tokoni mai ai. E sione o waifu pia mo e koe ngahi u information ko toa ki ngāwe lotonga koe ai pureanga. E ma uia pia me he website ko koe ai putungai ki muri. Ai koe osi e ma update ko pia mo Mafua'a te tok teksa lewa ngahi website ko ia ke toki lau pe ki he tau kāinga. Kapau te nau te whema o ngahi u information ke ngahi ngāwe lotonga ko he tainimi ai pureanga Nusila ke tokoni ki he pureanga Tonga. Ka koe update pe ke ngahi ngāwe lotonga maro pokau te pokpok. Mala bito Tone tonu o gabe mo e ngomo heni a whakawakita mo e kakai Nusila koe ai gogu nau i Tonga. Tatau benia pe koe kakai kau Nusila pe kakai Tonga ku nau nofo ku nau Tonga ka kakai Nusila. Ai o pehe.
Whare I ko e kakakai institusina ka tope o nau I Tonga. Wau malawa ke nau risisita e nau I Tonga pa mo dunga o nau I ai. I he website pea ko e toki teksa tu John Pulu ke toki toatu ke tau ka inga John. Pa ko e mahina mai ko e ngai whitutaki anga ko ia kua munusilani o ku kei palo parema pe aia o mahina mai o kei whainga taa whitutaki ko ia a Nusilani pa mo Tonga ka pefu he community mo kainga I Tonga. Ko e whare ikot pa me he potonga au e ki mori ma me whakatawa ke a whonuan o pe mai o e kai Nusila ka I Tonga ke nau mui ki he tu uni mo e lao o fotu utu ko e pure anga Tonga. Ka ke ngatai ka bau iai hato e whare I ke nau mui ke nahi hawhi nau mo ui pe me ato e tsunami e hoko ke nau mui ki ai. Au koe toataha Nusila koe, pa kuke whea mao katokoni whakakonsela, pe kuke hohaa, ki ha toataha sen Nusilani o I Tonga, ke telefoni rewa, ki whika koe ni, ai koe whika koe ni, koe whika whamawang neia, ki he konsela Nusila, ai koe whika koe ono wha, hiva, wanoa, noa. Ai koe ono wha, hiva, wanoa. Ka bao kuke hohaa, ki ha totaha o ku I Tonga ka koe ko ha taha sitsenye fonuan o ki ai whiutaki anga ai koloskula Nusilani o malawa be ke whai whiutaka ki nauton whako ak pa mo eke ki ai pala parema ko ni pe hoko haime kongo ke toko tako ai ko website yeni ai koloskula Nusilani ko Red Cross foi rea pia taha .nz red.org.nz pa malawa ki tena honga rewa whakataki koe pa mo taha pa mo ihe uke whenga koe ki ai mea ka pati ai kataki me whakasi be John te u avehen ke a John Tuamoheloa ke ne kamatai mai ai whare e goni o ku mai ranga nusa ni whakau aki pa mo e fie toko ni koe ke me hongo I Tonga hala bito sen hala bito Mafua'a ko e fo wai fo ke ko te tani misione tau o si ai loi ko tau peu si fe tokoni ho tau ka inga ko tau ngai family Tonga ka ko ngai fare e ni tu mai be me he po ngai ki mori ke ngai fonga te tau la o tokoni ai ke ngai ngaue pa mo tau ngai family Tonga okay fai po fuka ngaue tani misione ke savea e ngai ai bau pa he ngaue ko ia ela vai ke tala ngai tokoni ko fi ma ue ako ne toko e taini mi koe whare e na po ngau ke mori Nusilani ngai fonga te tau la vai o tokoni o whai ngai tokoni ke o tau ngai family Tonga a te tau la vai o tau nei te ngai paanga ke ngai whenga paanga tokoni ngai ngau e kau taha ofa ai koe ngai kau taha ofa nu ngau osi Tonga o ngau osi I Tonga tokoni ko tau ngai family ke o tau ngai kolo pa koe ngai fonga fuko e ni o ku tokoni fuka ngai fonga ko ni ki he tokoni ke whakakake haka ekonomika ai ka pate tau toneti ke ngai kau taha ngau ofa ko ni ai una os tokoni os I Tonga ngau e tokoni o tau ngai family pa mo tau ngai kolo e lava tau toneti o te tokoni fuka no to e whakakake hake ai ekonomika ai whanua o wai fuka pa mo o wai mahino ai pungai ki muri o glotonga whai ai ngau ai purenga Tonga ke whokotuu ha whenga paanga pe ko ha akauni ke lava ke tokoni ki ai kakai ai ko account ko ni lava be ke fai ke donate e sione ka tigai ke mahendo nga au ko ni ka ko update be ni o ya o tonga fai nga au ai ko nga Tonga ka wai fa ke foto account e lava ho tau kainga I Nusilani o donate ki ke tokoni ho tau kainga I Tonga e taim da tau e sione ka o ka pau ai ha taha tau kainga I Nusilani o kuiai ha whainga tokoni te nau lava nau tolu o ave ngai tokoni ko ni o make heia pe me paanga e sione e lava peke nau whetutaki ke pon ngau ki muri pa te uto taim da tau pe te uto texa pe ai website ka te koe e sione ke te cloud o tau kainga o gaha ka pau ha tau kainga waha ngai tokoni o ku itu aia me tokoni pe toneti a whapanga e lava pe moen pau pe ke nau whetutaki ngā tonu pe ke pon ngau ki muri e nau whetano atu ka mo nau tō.
E tun ma ko ngai me ko pa watu ka fok pe ka mafua ke ni whakakata atu e ma update malo pito. Malo sione. Ku hange ke me ko ni ku wa de Tuamoheloa ko o ku nga fue por ana tonga ke ko tu ha fahinga account o ka fo nga la wa ka di ko fe ma ko ke na poaki te ni ti e fa hoko ki ai o ku ki ai be pa mo fare ai por ana lusilani ki he ni ko ai ko na fe ma ko ke fai ko tokoni o ke be pa mo no website e to ki o atu ki John Pulu ke ne tu ko tuia hiri a proclaman au la ve hoki o ku le ben ia o na fie ave e fie ofa aki ha ngai koloa pe ko me tokoni a po ngai pala me pe ke lava ke tokoni ki he me ko ko Tonga e o fie atu he ai fare ai po ngai lo ki mori pa mo fera ta wa ki ani selani o pe ni o la me a pe ke imagino Potungawe o kuna tokoni kakato ki hono i ngawe ko ia atonga e puranga tonga i hono whaka se taula ki koni ai me ko hoko ko i tonga pa mo tokoni se unga ke ave ki ai o ku hamahi mai me Potungawe o ku kai ke lava e Potungawe ia ke na ngawe pe ko ia i hasirini pe ko tokoni ki hano ave hakoloa ki Tonga, ki ngai ke tau kai ngai Tonga, whakakolo, whakawhamiri. Hene pehe, koe ki mua koe whakahoko koe hatānaki hakoloa, pe ko hatokoni ki ke awe ni Tonga, ma me tokoni, pe koe vai, koe menton ke wakwhai uwaki, whahano wakai, koe ngai umeani uwhe mau koe he kakai koe Tonga ke whakahoko koe. Pakai ke ngatai ke ngai kolo koe ke awe, ke ngai kolo apu lelei, kama ngai kolo e au ki Tonga o ku kei aunga ke kakai o e whanua. Kai ke ngatai ke whapapau, ngahi whakamore koe, uwhe mau ke whakahoko aki, o tatua ki whitoen ki he ngai totongi koe o e hono awe ki Tonga, e anga whewhea no totongi koe, hono whea de aki koloa, hono to whanua i Tonga, o wiai ha whahinga totongi, ki hono ki he e tau ba koloa ke wafu kwa nga fefe nga e customu alo ngai wala me go ni fema o ke whakakato katoa ia pa to whakahoko reo e tai tau te o whewha mahino pe au hen o kai ke la o kai ke pure i he pure nga ia ai o whako whahe kakai koe mea ku whai ko hono tapou pe ka mo hono hulu atu ai ngahi mea gulelei ma ngai halafononga koe e malawa ke whai ahano toko nia a ho tau kakai i Tonga me veo que mau fai que fa papau e para digo que fai que tokoni que que ngata e ko ngahi famore ko que fai ko o fe ko ko mono a de ko kolon ko me tokoni ko ki Tonga e John ko ngata anga ia o ngongo pa mo famatala ko no ate famatala mo muita ko mau e ko Potungawe ko ni que o tau kakai pa ko tu e te na fa ngamari e kaha ua me mai ke hoko atu hono atu ngai famatala ko muita ko mau ko pa me Tonga ka pe fo no silani ka malo e mo fa ngamari Malo e mau koloa e mafua pe ngata ni whakamalo ke a koe sione a Tuamoheloa malo pito ai tānaki mai koe taimi mahu inga ni omi ai ngahi ngongo koe mau whamalo lahi au pito a whamalo ia au pito ho mo tuku taimi ke mo kau mai pe e toi whai pe whenga tu ke mo toi kau mai i he kaha wawe mai malo au pito e mafua ai lulutai Malakai Koloamatangi pe mo sione Tuamoheloa o whalahi atu ala pito John